Dab Ntxoov Lis tus me tub na, hnub no yuav kiag poj niam lawm ces ntshai ntshai thiab quaj quaj na. Me na, koj cia li plhws koj tus hlub taub hau rau mog. Plhws koj tus hlub taub hau rau. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, sib tau lawm ces sib sib hlub xwb mas. Txhob quaj, txhob nyuaj siab mas. Txhob nyuaj siab, txhob nyuaj siab, txhob quaj, koj yuav tsum hlub hlub ho, koj tsum hlub koj tus nyab mas thiaj li peb thiaj tsis cem koj na. Txhob quaj. Peb ua neeg nyob mas hais koj phob tias neb puas tau los, koj phob twb los tim teb los. Me tub thiab tus me nyab tshiab na. Sib hlub tshaj plaws li tab sis yog tus me tub tseem xav xav kawm ntawv, ntshai kawm ntawv. Laiv xwb mas laiv kawm ntawv me tub, txhob quaj mas. Ua hlua txaus txaus cas na koj tsiaj. Txhob quaj, txhob xav ntau ntau, txhob muaj niam khiv ntau ntau. Koj tsiaj hlub hlub nyab ho thiaj li. Dab Ntxoov Lis tus me tub coj nyab los txog tsev lawm na. Me nyab Pov thiab me Pov no. Qhov no tsis yog xab dees na, qhov no yog khoom theb lawm. Kev phem kev tsis zoo lawm, yog tias tsheb vij dab vij npog, tsheb vij kub vij xw, tsheb nkawd, me plig tub plig ki plig niam plig txiv tsheb lawm, tsheb os, tsheb no tsheb me vij xub vij xw vij dab vij npog, tub muag ples nyas hleb rag hleb tsawg, kua muag iab kua muag daw, rau nraum toj nraum qe xwb, kom nkawd ob tug me tub nyab no mas los ua peb cuab peb txeem mas los ua peb tub peb nyab mas kom los nyob txwj nyob laus, kom los nyob ntsej muag liab siab los ua niam siab tub txiv siab txiv, ua niam tub niam nyab mus ib txhis thiab ib txhis lawm, kom tsis muaj zoo lawm. Zoo lauj. Mus tsev lawm me na. Mus hauv lauj. Hais yam puas tas kuv hais. Niag txiv ces mas pem niam nyob. Hais mas tsis los hais no, peb niam thiab txiv na. Peb me thiab. Tus aib ne, hais kiag Aib Yeeb lub npe, tus tsuas hais kiag Aib Yeeb lub npe. Me ntxhais, sawv daws koj me ntxhais. Hais li ko, lwm hnub mas mam los. Luag yuav poj niam luag yuav tsum muaj peev xwm na. Hlob Vam ne, niam hlob rau, peb niam hlob rau, peb niam hlob tag mas peb hlob Vam. Hlob Vam Tooj ne, hlob Vam Tooj ne. Hlob Vam Tooj ne, yuav tuaj peb. Txhua txhua tus lawm, koj saib koj cov txiv ntxawm txiv hlob lawv cas lawm. Tsis no tsis muaj nyiaj no. Peb niam hlob Vam Tooj. Hlob Nyiaj Nus ne. Hlob Nyiaj Nus na. Tsis, Koj tsij pe, tshuav koj txiv Cawv nkawd, koj tsij pe koj txiv Cawv nkawd. Pe txiv Cawv ne, tshuav txiv Cawv, koj tsij pe txiv Cawv na. Koj tsij pe txiv Cawv na. Yawg laus muaj tsheb thauj koj los li no mas yawg laus hais na, yawg laus tseem muaj tsheb lawm, yawg laus pem tsev tsis muaj tus thauj los lawm. Koj tsij pe txiv Cawv xwb, pe mog. Koj tsij pe txiv Cawv xwb os mog. Pe txiv Cawv. Ntawm yawg laus yog ib pliag yawg laus mam tuav Tswv Yexus koob hmoov rau koj na mog. Yawg laus ces yog tus ntseeg Yexus ces tsis pe os, tsis pe tau me na, pe txiv Cawv, pe txiv Cawv rau pe. Koj tsij pe txiv Cawv. Ncej dab ncej qhua lawm, yuav nyab los lawm, pov pab pov hwm pov yawm na no xwb os. Pe kiag ntawm koj xwb na, koj tsis hais, pab los hais ces tau lawm, pe kiag. Pe na. Ncej dab ncej qhua lawm, pov hwm pov yawm, tub tub nyab no rau hauv vaj hauv tsev lawm. Lab caum dab laug Ntxoov Lis tus me tub tuaj ntawm lub hmias ntawm no. Cov phooj ywg nco nws kawg nkaus li, lawv quaj zom zaws li qhov no twb tsaus tsaus ntuj lawm. Tej phooj ywg nco yus no quaj zom zaws tuaj lawv tsis pub, tsis muaj chaw pw, tsis muaj hauv phab nyob lawm no ces tej zaum nab caj yuav lawv mus kawm ntawv zam. Tus loj loj lawm. 10 phav rau, me me ces quaj heev rau. Mi na, txhob quaj, quaj ib sij luaj, kav tsij los mus tsev na mog. Ob peb hnub muaj chaw lawm xyoo mam rov qab tuaj kawm dua. Cov me nyuam yaus no quaj kawg.